Hast du schon gehört, dass der Minister für Verkehr eine weitere Anhebung der Benzinsteuer verkündet hat? Hast du schon gehört, dass der Minister für Verkehr eine weitere Anhebung der Benzinsteuer verkündet hat? As-tu entendu que le ministre des Transports a annoncé une nouvelle augmentation de la taxe sur les carburants? As-tu entendu que le ministre des Transports a annoncé une nouvelle augmentation de la taxe sur les carburants? Ja, das habe ich auch schon mitbekommen. Diese Regierung macht Autofahrern wirklich das Leben schwer. Ja, das habe ich auch schon mitbekommen. Diese Regierung macht Autofahrern wirklich das Leben schwer. Oui, j'ai entendu. Ce gouvernement mène vraiment la vie dure aux automobilistes. Oui, j'ai entendu. Ce gouvernement mène vraiment la vie dure aux automobilistes. Ja, das stimmt. Das Programm ist aber auch für die Umwelt richtig wichtig. Ja, das stimmt. Das Programm ist aber auch für die Umwelt richtig wichtig. Oui, c'est vrai, mais la politique est aussi très importante pour l'environnement. Oui, c'est vrai, mais la politique est aussi très importante pour l'environnement. Ja, ich vermute, im Moment gibt es viele Diskussionen über Umweltthemen im Parlament. Ja, ich vermute, im Moment gibt es viele Diskussionen über Umweltthemen im Parlament. Oui, j'imagine qu'il y a beaucoup de discussions sur les questions d'écologie au Parlement en ce moment. Oui, j'imagine qu'il y a beaucoup de discussions sur les questions d'écologie au Parlement en ce moment. Ich habe gehört, dass die Benzinkosten so weit steigen sollen, dass manche Leute es sich nicht mehr leisten können, Auto zu fahren. Ich habe gehört, dass die Benzinkosten so weit steigen sollen, dass manche Leute es sich nicht mehr leisten können, Auto zu fahren. J'ai entendu que le prix du carburant allait augmenter jusqu'à ce que la plupart des gens ne puissent plus se permettre de conduire une voiture. J'ai entendu que le prix du carburant allait augmenter jusqu'à ce que la plupart des gens ne puissent plus se permettre de conduire une voiture. Ich bin nicht sicher, ob das wirklich passieren wird. Demokratie würde ja bedeuten, dass jede Regierung, die so etwas versuchen würde, auch wieder abgewählt werden wird. Ich bin nicht sicher, ob das wirklich passieren wird. Demokratie würde ja bedeuten, dass jede Regierung, die so etwas versuchen würde, auch wieder abgewählt werden wird. Je ne suis pas sûr que ça arrive. La démocratie impliquerait que tout gouvernement qui essaierait de faire ça ne serait pas élu. Je ne suis pas sûr que ça arrive. La démocratie impliquerait que tout gouvernement qui essaierait de faire ça ne serait pas élu. Vielleicht, aber viele Leute kümmern sich auch um Themen wie Natur und Umwelt. Vielleicht, aber viele Leute kümmern sich auch um Themen wie Natur und Umwelt. Peut-être, mais beaucoup de personnes sont aussi attachées aux grands problèmes de la nature et de l'environnement. Peut-être, mais beaucoup de personnes sont aussi attachées aux grands problèmes de la nature et de l'environnement. Stimmt, ich bin sicher, der Premierminister wird versuchen herauszufinden, was die Leute denken, bevor er große Veränderungen zulässt bzw. einführt. Stimmt, ich bin sicher, der Premierminister wird versuchen herauszufinden, was die Leute denken, bevor er große Veränderungen zulässt bzw. einführt. Oui, et je suis sûr que le Premier ministre vérifiera l'opinion de la population avant de réaliser de si grands changements. Oui, et je suis sûr que le Premier ministre vérifiera l'opinion de la population avant de réaliser de si grands changements.